Mama, ngokole dobozi nyo mubaba. Ososo za loji. Shofe, hagarara shaka kunyica. Hagarara aranyica wa Seruganda aranyica. Mama tulia papa nini? Aranyica wa Seruganda. Ona mama, tulia kwanza. Angalia hapa tuko mshamba. Tuko mshamba mama. Mesai sasa tunatafika ku frontiere ya Seruganda. Utafanya shuka mamangu. Seruganda, unwaye Seruganda. Nawe Shofe, ufatanije nawe kugira ngo munyuruze jewe. Oyayo, nunwareyo. Aba Seruganda nibo bishi umuryango wanje wose. Hagarara mpire mwahanyene. Mama tulia. Mada niko wasaze uri umusazi wowe. Urashaka kudukoresha impanuka wowe. Niko Shofe, ukombo bisi nukwisage twara abakiriye koko wiyubashye. Fata abasazi bose ugashira mu modoka koko. Hapana baba, haiko mwenda wazimu, iko traumatize. Inaonekana kama amepitia vya mingi vimeumiza roho yake. Sorry. Pole mama, pole. Sorry bose mada yo naho butsepe. Unajua kwetu Bogo biko ba mingi kama yeye. Bali tumukondane, tutafute gisi tumusaidie biishe, si vile? Madam, ngufashe iki? Mama, ona mamangu siogope, tunaelewa kila kitu. Shote tuko mu region mamangu. Hatuwezi kuacha hivi. Yewe, nakomero.